Mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Mi sono alzato, oh bella ciao, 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 ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via, oh bella ciao, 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 ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Come on, can I get some hands up in the air? You know what to do! Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya Gabos. Welcome sa programang 2D sa GB. Aldaw na Sabado, petsa 12 po kan bulan na Hunyo 2021, Independence Day. Sa ngaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda kan segundo distrito kan probinsya ni Albay. Sa ngaran po kan sa kuyang kapartner dyan sa control si Bonjing Tanay. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito. Kasabay niya po sa pagatod kan programang ini ang sa tuya pong pagiriba dyan sa 2D Congressional Office sa panginginot ni Chief Operations Officer Justin J. Bolaños. Yaon man po dyan si Kuya King Reginaldo, The Weatherman. Sa special projects, yaon po dyan si Sir Mondain, Pading Tuts Disulo, Sir Ian Buena, si Sir Willie Splana with Jos Barcelon, Carla Briones, and Jean Rose Andes. Sa admin, ang samuya mga muses, sina Ate Erika, pati po si Ate Hazel. Kami gabos nangungumusta asin nagpapaabot kan paglaom na kamo po nasa maray na kamugtakan sa mga oras na ini. Maray na hapon sa kabos niya itong mga parantabay. Makulang po digdi sa segundo distrito kan Albay, kundi sa bilog na probinsya, siring man sa bilog na Bicolandia. Pati man po ito mga nag-aantabay sa tuya sa paagi po kan Facebook, DCGB News Online. Maray na hapon sa Satuya Gabos. Bago po ang Gabos, tawan niya to ni dakula pong Diyos Mabalos ang Satuya po na mga tawag dito, mga frontliners. Yung mga frontliners niya to, thank you very much po sa Indo sa padagos na pagtaw sa muya ni asistensya na makalikay po. Padagos na makalikay, asin makalibre, digdi po sa COVID-19 na padagos po ang pananalasas sa tuyang palibot. Thank you. Maraming thank you po sa Indo Gabos.
Kamo po na padagos na nag-ofrisir kan sa indong serbisyo, panahon siring man ang sa indo po sa diring buhay. Sana po ang sa tuya po mga kahimanwa, balsan po ang sa indong sakripisyo sa paagi po anin pangadjion, na kamo po perming salbado sa anuman nakatibaraadan, siring man ang mulat na pagsunod sa mga pinagtakdang health protocols kan sa tuya po mga otoridad. Yun na sana po ang pwedeng may tabang niya to sa tuya man ng mga frontliners. Ang maigot asin sabi nga ni kayan mulat na pagsunod, dumampo sa pagsulog din mask kung kita po nagtitiripon, pagsulog din mga face shields, pagmantinir nin physical distance, pati man po ang tamang paghugas kang kamot sa paagi ni sabon asin tubig o di kaya kay ni mga hand sanitizers. Maray na hapon sa maparantabay niya to dyan sa munisipyo kan Rapu-Rapu Albay, kay Primong Vicente Balyaran. Maray na hapon tabi sa imo sawa. Dahil magparalikon, maski malipot, magtagaunat-unat lamang. Kay Pading Lito Ramos, dyan sa EDC, ingat po kamo dyan. At garo bagaday nawawaranin na kontribusyon ang lugar na iyan sa bilang kan kaso nin COVID. Ano daw niya on dyan? Siguro dahil sa manlain-lain na lugar, may mga hali dyan sa Sorsogon, Albay. Pero may baga po may nasasabit dyan na anong arang kay ni virus. No? Kunting ingat po. Kunti o doblyon po ang pag-ingat. Igwa na naman po nin bagong tulong kaso dyan sa Manito. Dua tabi dyan sa Barangay Cavite. Asin saro man po dyan sa Barangay Kawit. So mga nag-aaral po tabi, kung sisayan ngaran kan mga nagpositibo, dahil man po pwede yan itao. At pinuprotiran po kan privacy law. Yung pag-respetar sa privacy kan tao, kan pasyente. Pero ang responsabling, autorisadong mga personas, dyan po na nakabase sa tuya pong Rural Health Unit, sinda po aram ninda yan kung sirasay. Kaya so nagaparaharagan po kan mga pangaran kan mga COVID positive, pasensya na po kasi anong ngaran kay ni? Talaga po na day pwedeng ikatao ang pangaran kan mga nagpa-positive. Maray na hapon man tabi kay Primong Toy Reynoso. Nakikikita kan bareta mo kasubago tabi. Saro na naman sa samuyang mga kakawat, kamigo. Nagpaaram na po sa kinabanay ni. Kaya medyo magabatan sa tuya pong daghan. Mga kakawat-kawat niya to inikan mga panahon. Dahil ko nang unatabi pagpangaranan ini o Primo, pending approval kan pamilya, policy po sa, hindi ko lang sa ibang istasyon, in radyo, na kunday pong pirma anong arang kay ni, apod kay niyo, public service, manungod po sa mga namumutan nindang binawian na nin buhay. Demi po yan pinagangaranan. Pero deep in our hearts, in our minds, ang samuya pong pakidumamay sa pamilya kan samuyang amigo.
Mataod-taod pag ulay-ulayan niya to, speaking of medical situation, totoo po naan sa tuya pong mga ano ngaran kay ni mga frontliners, mga medical frontliners na nagsasakripisyo, igwa man po ginagkapira na dahil niya ito masabutan kung pinagsasamantalahan niya ining kamugtakan kan may pandemya. Tagaro mataod-taod po may pagtutukarong kita kay niyo na garo grabe naman pong kadipisilan ng titaw nindo sa mga pasyente. Aram nindong padagos na sa tao kita kang pandemya, nga tataarok man ka ng gibo ka nagkapiran niya itong mga doktor. Garo ang pag-una tabi nindo, paghiling nindo po sa mga pasyente, puro mga milyonaryo. Buro-burunggo na po ang may mga pasyente na nasa pribadong hospital. Aram niya itong padagos na BRTTH o Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Nakafocus ang atensyon sa mga COVID-related na mga kaso. Garo po ngaran kay niyo, garo pinagtitake advantage man niya to. Mataod-taod ta may pag-urlayan kita kayan. Ini po day ko nangaranan kung sisay na doktor, mga doktor, ospital na mga ospital, pero garo po bako man makatawo, makadyos, makaustisya ini. Sa itsura pa sa nakan pasyente baga, Kuya Bunjing, mailing muna kung milyonaryo, bilyonaryo, o pobre sa nano. Tapos sa taritian mo kan araw kay niyong bill, medical bill, sa inyan makutkut kaan. Kaya makamurumundo po sa parte niya to. Sabi nga ni baga, mag-ingat tabi kita, ninmaray, na di kita maghirilang. Bawal po maghilangon yan. Tapag araw kay niyo, ansay mo masampara ka na doktor. Diyan sabihin ko sa indo kung magkano. Kung gurano ang pig-charge as professional fee kan doktor na niyo. Maray na pong tabi kay Willie Balmaceda. Sabi niya, maray na hapon sa gabos ng mga paradangog. O iday palang kinanggana ka nakaaging Webes, dumampos sa tuyang mystery tune. Ang titulo po kang kanta, Old Flame. Lumang Kalayo. Old Flame, asin ang nagkanta po kay ito, ang singer, iyo po si Emily South. Okay, so Old Flame by Emily South. Mataod-taod, ang tabayan na naman nindoan, masunod na mystery music, and get a free 100 peso load. Sabado ngunyan, medyo mauran-uran kasubago. Dahil taram kung ano po so mga nangyaring aktibidades na may relasyon tabi sa apod kay niyo, may relasyon sa Independence Day celebrations. 123 na pong taon ang nakaagi ka ni winagayway po ni Emilio Aguinaldo ang banderang Pilipina o Pilipino. Dumampo sa balkonahe kan sa iyang mansyon, duman sa Kawit, Cavite. Ngunyan bagatabi, sina nagsalida, si Kuya Nalds. Ayaw, ika na po Kuya Nalds masalida kay Jing. O yan na si Kuya Nalds. Kan mga panahon, narumduman ko kayo ito pag Independence Day. Mailing mo ang mga tao, nagpipila dyan sa gilid kan tinampo. May mga kapot-kapot na mga saradit na bandirang Pilipino. Maski sa mga bintana baganinda, sa mga paraspasan kan harong, nagpuburog takpo nin bandira. Tapos maugmahon ta,
may nagpaparalibot na banda, yung banda musika. Sigan libot dyan sa poblasyon, sa plaza, maugmahon, nagbuburo barayli, pagkabangki may baraylihan. Pero ngunyan, garo baga pasiparan na sa ano. Ano ang buot sabihin kay ni Tabi na garo day na baga ki, I just don't know. Garo ordinaryo na sa nang aldaw. Ini pong sa tuyang Independence Day. Hands in the air! Kaya garo makamurumundo po na pagparaisip-isipo na tiba aday na po na sasabutan o day na po narurumduman kan sa tuya pong mga na ining mga bagong henerasyon ang sakripisyo na inagihan po kan mga herwe. Tangani po na magkaigwanin katalingkasan ng sa tuya pong nasyon. Ani ba nga po, nagka-question na talaga, ano ba talaga ngaya? Saan kita nakatalingkas? Sa inyo kita independyente. Di ba? O halimbawa sa buhay ekonomiya, kan sa tuya pong nasyon, kumusta kita? Nakatalingkas na ba kita sa pagtiyos? Dahil gabos po ng mga pag-aklas, gabos po ng mga ano nga rin kayo niyo? Agi nin armadong oposisyon. Saro sa mga gusto nindang tawanin solusyon, iyo po an buhay ekonomiya kan sa tuya pong mga kaymanwa. Buot sabiyon, ang kayamanan kan sarong nasyon, day dapat na kakaptan kan mga dayuhan. So mga paglaban po kan mga nakaaging panahon, saro po yan sa gusto ni natawang solusyon na ang kayamanan kan sa tuya pong nasyon, mapaduman man sa mga Pilipino. Di ba? Yaon pa dyan yung katalingkasan sa satuya pong pagtaonin desisyon. Yung buhay politika kan satuya pong susyedad. Abo kita na ang nagde-decide para sa satuya, dayuhan. Kaya nag-aklas ang mga Pilipino, tangani po na manamitan man ninda, manamitan man niya to kung paano man kita magpadalagan sa sadiri niya tong gobyerno. Bako po na sa paagi nin diktanin mga dayuhan. Yaw man po dyan ang katalingkasan sa satuya pong kultura. Na sa panahon ngunyan, ang sabi nga ni kan mga taganaga, ang kultura tangunyan balisngag. Pirang taong kita sa irarum kan mga Kastila. Pirang taon kita sa irarum kan mga Hapones. Pirang taong kita sa irarum kan mga Amerikansi. Kaya nagsaralmog na po ang satuyang kultura, kaisipan, ideya, etc., etc., etc. Na kung minsan nga ni, mailing mo dyan. Totoo ba kayo niyo, Kuya Nalds, makailing ka dyan ki mga Pilipino, Pilipina, na garuan mga dungo nga ni, garo nagkaturong-tungang kidamulag o karabaw, pero ang buhok, bulaw. Igwa ki mga... Igwa ki mga, kung magtaram ki English, una mo, taga Boston. With a Boston twang. Yung mga kultura kandayuhan, nanyaon sa satuya pong utak. Linaog man kita kan uyan ng mga Korean. Kaya, an independensya, bako lang po na may mga dayuhan, digding mga soldados na nagsasakop sa tuya. Kundi, igwaman po nin pananakop sa satuya na dai po nin puwersang pigagamit, kundi manlain-lain po ng mga non-violent means, non-physical means, lalong-lalo na po sa pag-iisip. Dipisilon po ang sarong nasyon na ang kultura o kaisipan captured by a foreign power. O ngunyan, maghurup-hurup daw po kita. Ano, may independensya kita sa satuya pong buhay ekonomiya, politika, sin kultura.
Kung igwa, well and good. Kung dae, ano ang gibuhon ta? Ika nga ya, sige nga yan, raburab mo dyan kan kultura nga yan, piga patugtog no, puro nga ya, musika kan dayo ah. Parte po yan. Kan inculcation o kan pagluto sa satuyang kaisipan, kan mga dayuhan. Na pagdayuhan, mas maray kisa sa Pilipino. Diba? Ganyan ba kita pagputi? Maurag ngayon pagputi. Pag Amerika ngayon, maurag. Daog nga kang yan China. Nata, pag nag-apil ka sa China, dahil capture dan sa imong kaisipan. Hay nako, ang hirap-hirap po maging independent. Igwa na po kitang 30 minutos, makalinis na po ang alas 4, mapadagos kami pagkatapos lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Via! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 Ray-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021.
Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Joey? Okay, thank you very much, Kuya Nalds. Balik na kita sa tuyang programang 2D sa GB. Ngunyan pong Sabado. Petsa 12 po kan Hunyo, Independence Day. Aber daw, patugtugon ta daw muna ini ang sa tuyang mystery music. May pumukul sa pipit sa sangan ng isang kahoy at nahagip ng bato ang pakpak ng munting ibon. Dahil sa sakit, di na nakaya pang lumipad at ang nangyari ay nahulog, ngunit parang taong bumikas. Mamang kay lupit, ang puso mo'y di na nahabag. Pag pumanaw ang buhay ko, may isang pipit na iiyak. O, aber daw, kuda na nindo yan. Ayan po sa tuyang mystery music, kunyan pong Sabado. Ano po ang titulo? Sisay nagkanta? Ipadara po nindo sa 0939-880-1367 ang sa indo pong simba. Ulitin niya to, 0939-880-1367. Si Katsupoy da nagdadangog. Maray na pong tabi sa imo, Katsupoy. May pumukul sa pipit sa sangan ng isang kahoy at nahagip ng bato ang pakpak ng munting ibon. Dahil sa sakit, di na nakaya pang lumipad. O, ana ako ang kutabi, so eksaktong titulo kang kanta, ha? Yung eksaktong titulo kang kanta. Mamang kay lupit, ang puso mo'y di na nahabag. Pag pumanaw ang buhay ko, may isang pipit na iiyak. Mamang kay lupit, ang puso mo'y di na nahabag. Okay, so puuna kita po sa pagdiskutir kayo sa tuya pong mga subject matters, ano? Digdi po kita sa ining saro pong plano ni Congressman Joey Sarti Salceda. May relasyon po ini digdi sa tawag dito. May relasyon po sa plano na tawan po ni na tax relief ang mga pribadong eskwelahan. Digdi po sa satuyang nasyon.
Takon sa indo pong magigirumduman, kan mga nakaagi pong aldaw, ini po si Congressman Salceda, paluwas po ni na mandain lain po na mga lakdang, tangani po na day masyadong mawalat ini pong mga manlain lain pong miyembro kan sektor sa negosyo, manlain lain na impresa sa sektor kan negosyo, day po mawalat sa pagbangon. Day mawalat sa pagbangon kan ekonomiya na naapektaran negatively kay ni pong pandemic. Kaya may mga lakdang na sumiter ni pong si Congressman Salceda na magtataon in mga tax incentive. Maski nga ni po itong mga negosyo na maako kay nibagang pigapod niya tong mga persons deprived of liberty kung sinda po nakakumpli na kan sa inda pong sintensya. Ang mga empresa na maako sa inda bilang mga trabahador, tatawan po ni na tax benefits. So sigun po kay Congressman Salceda, magibuda tabi ang Kamara de Representantes ni na prosupuestong ley tangani pong maamyendahan ang presenting ley na pigigibo o pigagamit kan Bureau of Internal Revenue o BIR para langkawan ang ipinagpapatong na buwis sa mga pribadong eskwelahan. Sigun po kay House Committee on Ways and Means, Chairperson, asin kongresista kan Segundo Distrito kan Albay, si Congressman Joey, magibuda tabi nin serye nin mga hearings o pagdangog an sa iyang komite, maski day po nasa sesyon o nasa recess po ang House, tanganing makabilog tulos-tulos nin mga prosupuestong ley na isusumiter po ninda sa Senado sa pagbukas kan sesyon. Kaya ni, ngunyan pong Hulyo. Sigun po kay Congressman Salceda, na ang House of Representatives o Kamara de Representante, inidatabi sararo. Nagkakasararo sinda, tangani pong siguro na ini pong planong ini, matawan tulos nin solusyon sa mas lalong madaling panahon. Mas igodatabi sindang special na tutok, may special tutok sinda digdi na matawan manin na tax relief. Ini po mga pribadong eskwelahan, ninhuli po ta sinda nagtutubod na limitado man sana ang asistensya na pinagtatao kan gobyerno digdi po sa mga pribadong eskwelahan. Siniguro pa po ni Congressman Salceda na ang saya databing komite makrear ni na sufisyenteng guidelines or panuntunan tangani day maabuso ang nasambit ng panukalang batas. Ang sa iya pong pinagbabasihan, iyo po databi na ang prinsipyo na ang edukasyon is constitutionally recognized kan Senado, kaya databi day dapat tawan nin kagabatan ini pong mga eskwela na iniyo sa paagi nin harlangkaw na buwis. Kana kaagi pong Miyerkules, nagkaigwa na po din pakikipag-meeting si Congressman Salceda sa mga opisyalis kan BIR, sigun man sa Department of Finance, manungod po sa buwis na ipapataw sa mga eskwelahan. Ini pong meeting na iniyo bilang pagsimbag duman sa kaagadan kan Coordinating Council of Private Educational Associations of the Philippines or COCOPEA na inagad po ang tabang ni Congressman Salceda na kung pwede databi na daingo na
ipag-implementar ining 25% dagdag buwis hali sa 10%. Sa nasabing meeting, nagtugot man ang BIR na dapat databi mag-ibo talaga nin bagong buwis o bagong batas para maamyendahan ang sa inda pong pinapasunod na batas asin mabawasan ang porsyentong buwis sagkod sa taon 2023. Okay, igual na kita nin 45 minutos, makalihis na po ang alas 4. And she's been crying too. Maria Leonora Teresa, forsaken dawn. Now that you returned her to me, love has died for Maria and me. Bistado mo, Kuya Nal, si Maria Teresa Leonora or Maria Leonora Teresa? Bistado mo iniyo? Saro ining munyika. Munyika ini Oninora Honor. Tapos ni Tirso Cruz III. Darnon mo ito. Inaan munyika na nagkaigwa ki-income. Nagkaigwa ni ki-income. Pigsasabay man ni kata sa mga pelikula ni Guy and Pip. At ang taro ka rin sa imong mga background music. Piglilinga ako puan sa kuyang sa diri dahil nga ni kaining nakakaputan kong statement of account. Statement of account na tinaupo nin sarong ospital sa parientes po nin sarong pasyente. Ang kantidad po total 122,373 pesos. Okay. So, anari paro ko tabi digdi o mga katudi, ini pong professional fee. PF. Saro sa ng doktor, ang sa iya pong pig charge, 60,000 plus. Maray nga nito may mga duro discount man, uminabot sa ng 56,000. So, charge kan hospital tabi, nasa 47,000. Nagkapirang doktor ini, saro, 2, 3, 4 na doktor. So, sa hospital, 47,000, sarong doktor, 50,000. Sige. Nata po nangyayari ningon yan. Kan nagkaigwa po kita nin pandemic poon pa kang Marso 2020. Ansaro po sa mga ginibong lakdang kan sa tuya pong gobyerno. Iyo po na sumanga government facilities niya to, health facilities, mga ospital. Pigharanda bagay ito. Pighanda tangani pong akomodaron ang mga pasyente natatamaan po o tinamaan ng COVID. Di ba? Naramdaman nindo ito? So mga hospital niya to, duman sa Metro Manila, lalo na ang PGH, iyo po ang naging sentro. Ano nga nito? Garo core COVID facility. But sabiyon, so iba po ng mga serbisyo kanasambit ng ospital, garo itinaong na sa ibang mga government hospitals duman po sa Metro Manila. Maray po duman sa National Capital Region, tadakol po nin mga espesyalistang mga ospital na pampubliko. Kaya, igwa po nin madudumanan ang mga pasyente na daay na po mahaako duman po sa PGH.
Digdi po sa probinsya Canalbay sa Bicol Region, igwa kita digdi o nin duwang darakulang ospital. Digdi po sa probinsya ni Nalbay, ospital bang gobyerno ha? Digdi po sa probinsya ni Nalbay, yaon dyan ang Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Kaya nga ni baga, maski yaon na nakabase digdi po sa Legazpi, ang mga pasyente kayan po, kung sa insay na probinsya, nagahali. Kan bago po mag-pandemic, gabos na klase nin pasyente o hilang, pigdadara po dyan sa BRTTH. Duman po sa Naga City, guaman sinda duman kan Bicol Medical Center, na pagsasadiri man po kang gobyerno sa irarom kan Department of Health. Sumapasiring lang po kita digdi sa probinsya nin Albay. So kan nagkayga po nin pag-aron saan COVID-19, ang BRTTH po, pigdesignar po yan na iyoan sulamenting ospital na pagdadarahan po kan mga severe, moderate and severe cases kan COVID. So bilang iyo po ang sentrong darahan kan mga naghilang nin COVID, yung mga severe and moderate or moderate and severe, nagtangkas po nin ibang serbisyo anasambit ng Regional Training Hospital. Kaya ang nangyari, may mga pasyente po na maski emergency ang kaso, pagkatapos po na matawanin karampatang pangunang pang-emergency ang lunas, kundi sinda po kasabay duman sa pwedeng akomodaron sa presenting sitwasyon dyan kan BRTTH, titawanin da po ini nin some sort of a recommendation na magpasiring sa mga pribadong ospital. Endorsement garo ang term kayan. So, dai po nin madudumanan na ibang government hospital, kundi napipiritan po na magpa-admit dyan po sa mga pribadong ospital. Aram tanaman sa natabi na pagyaon dyan sa pribadong ospital, maghanda ka na po nin dakul-dakul na sintabo. Maghanda ka na po nin dakul-dakul na sintabo. Kaya lang, siguro, kung man masabi na nalingawanan ninda ining pigaapod na Hippocratic Oath, na dai ka dapat magsayuma. Ang original po na Hippocratic Oath, basahon ko sa Indo, ini po ang sabi digdi, the Hippocratic Oath is an oath of ethics, historically taken by physicians. It is one of the most widely known of Greek medical texts. In its original form, it requires a new physician to swear by a number of healing gods to uphold specific ethical standards. May naaaraman nga na ako na dinagdagan pa ini, na dahil mo pagsasayumahan ng pasyente, ano man ang sa iyang kulor, ano man ang sa iyang paniniwala, ano man ang sa iyang political inclination, basta pasyente, dapat bulungon. Pinulong ko man ngaya? Yes. Binulong man nga ni, pero tinaritian man kialang kao na bayadan. Siyempre ngaya, nagastos man ngaya kami kan pag-adal mi. Tama po iyan. Dahil man po pinagka-question na mag-charge ka mo nin professional fee dahil kay puhan man tabi mabuhay kan mga doktor. An sa tuya lang pong nariparo na sa panahon nin sobrang kadipisilan kan mga tugang niya tong kapobrihan, natata
tinaritian man kibayadan. Imagine mo yan, sa rulang na doktor, 50,000 pesos ang professional fee. Okay lang siguro yan sa mga milyonaryo. Dahil hiling taman bagatabi kung nagra-round ka mo, ang kamugtakan kan pasyente. Minsan nga ni so nagbabantay daing pigkakaon, nagsasama na sa nasarasyon kan pasyente. Tapos pag-agad kan bil, taritian indo ki arog kay niyo. So, digdi po sa Hippocratic Oath, ang piga para sabi digdi o piga para mentionar is ethical standards. Araram ugaring ini yung suhitong ini, pag-abot sa ethics. No? Ang ethics baga, yan sa standard na nagugobernar kan sa tuyang eksistensya bilang tao, kasabay sa itong pag-iisip, asin sa tuyang pigigibo, na dapat nakasunod sa pig-aapod niya tong natural law. Ang pagsamantala ba sa tao, kasabay yan sa natural law. Ang pagsamantala ba sa kaluyaan kang kapwa, kasabay yan sa natural law. Garo dahi man gayon. Pwede man bagatabi na tawan mo man ngayon in discount. Tawan mo man in discount. Imbis na 50,000, gibuwa naman sa nangyayang masking ngaya 10 to 20,000. Or, ang pagbayad ba kung cash, kundi pwede mambaga na hulug-hulugan. Dahil nga ni, isa kamugtakan niya ito ngunyan. Igwapang sarong alimbawa kay niyo, Kuya Nads. May sarudang ospital na oral daw dapat magtao kang 19,000 bago bulungon. Dahil tapain na uning pigsabi kong kantidad, igwa akong kapot-kapot na dokumento. Pero ining susabing oral daw piga-agada kino 19 mail, bago bulungon. Grabe naman an. Grabe naman an. Siguro, panahon naman ini na tawan man yato nin, kunbaga, pansin ang satuyang mga pinagigibo bilang mga doktor. Maski si sagid na professional, na araman nindo gabos na nandidipisilan ng satuyang mga katugangan, ninhuli kan kagipitan na daradara nga ni kaining pandemic na iniyo. So nga tataday nindo tawan ni special na atensyon. I-invoke na lang tabi nindo sa pagiging nindong Kristiyano o pagiging nindong relihiyoso, tabako mo lang tabi Kristiyano ang nagpapahiling nin pagkamuot sa iyang kapwa, nagtatao nin karidad sa iyang kapwa. Anong iyang karidad? Charity. Maria Leonora Teresa. Bako mampalan karidad? Teresa. So yan po ang satuya na gusto man na ipaabot sa mga nagkapira niya itong mga yaong po sa profesyon kan doktor. Tayo ni baga po na Hippocratic Oath na iniyo, saro ini sa mga pinaka-gurang na dokumento sa istorya kan tao. Sinurat po ini ni Hippocrates. Asin, kadaklan po kan mga doktor, mga physicians nato ngunyan, pigkukugos. Ining oath na iniyo bilang sarong sagradong promesa. To treat the ill. Nabulungon sa mga naghihilang sa makakayanan kan abilidad ninda bilang mga doktor. Pangatamanan da atabi ang privacy kan mga pasyente. Asin, day po magdamot na ituruan ang ibang mga doktor kan sa inda pong kakayahan sa mga next generation na mga physicians, turuan ninda kan mga sikreto kan medisina, tangani po ang mga ini, makaukod man asin nagtao man in serbisyo sa namamanuaan sa mas halangkaw na kakayahan. Diba? Yan pala, sagrado pala iniong sa indong pinagkukugos na promesa or oath. Nabulungon ang mga naghihilang. Kasabay sa pagbulong ka yan, iyo po na pagtaunin konsiderasyon, nabulong mo nga ni suhilang, baka no,
mas maglala lugod ana matiang kan tadakulon siyang bayadan. Di ba? So kasabay po sa bulungon nindo, yung mabawasan ang sa ng kahaditan, ninhuli po sa halangkaw na bayadan or halangkaw na bill sa ospital. Anyway, kayang-kaya manindo yan i-charge sa mga mayayaman na pasyente. Di ba, Kuya Nalds? Ikaw ang mahal kong tunay na tunay. So, dahil ikaw ang mahal ko, kailangan siguro mahalin mo rin yung pasyente mo sa pamamagitan ng pagbigay ng diskwento. Oy, marina pong tabi sa imo, Charot. Si Charot Ardales, dyan po sa Daragalbay. Si Manay Mili, dyan sa Bitano, marina hapon mong tabi sa ito. Yan po sa tuyang pakihuron sa mga doktors. Nakulo kitang barkada mga doktors. Narumduman ko sa amigong ko itong doktor. Apoton baga siya nga, Dok. Gura ano tabi nga so bayadang sa imo? Bala ka na ino. Iugun mo Bala ka na ino. Igwa man po ki mga doktor. Nakamidbid ako. So linyada kan mga anapod kaya pag dakulo ng bagang doktor dumasang pasyente. Anikinag niya sa naduman kuya Jun na ba ako yan sa bayadan? Piso! Piso sana. So alang kaon lugod sa siningil, so nagsisirip sa ng pasyente pagkabukas ikan pintahan arugan kan na kadya sa ospital. Sisiripon sa na itong doktor na ito. Pagtao kan bila lang kawon. Alang kawon sa charge ang professional fee. So nagduduman lugod na roal daw na naglilimpya kan so naghilig biso kan pasyente. Piso. Piso ang charge as professional fee. Pwede man pala na arugaan. Di ba? Sige, nabuta kita sa tuyang paramientra sa pamamaaran sa ngaran sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda, sa ngaran ni Kuya Nalds Kasubago si Bunjing dyan sa control, sa ngaran kapagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Ini po si Councilor Nong Dawal nagsasabing mapasaindo ang katuninungan ng kagurangnan. Param, bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.